Фэсапщ, опсэуапщ. Ныбджэгъу, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм ярыт зыгорэмкӏэ сыкъоупчӏынэу сыфай. Мый фэдэу ит, Псэкӏодшӏэным лӏэныгъэр къылъэкӏо, хэти псэкӏод зышӏэрэр лӏэн фай. Ау Тхьэр зафэба? Щетаныр ары псэкӏодшӏэным тыдэзыхьыхырэр. Ащыгъом щетаныр арыба къин зыщэчын фаер? Тэ тимылажьэмэ, джэхьнэм къин мыухыжьын сыд пай Тхьэм къыттырилъхьащт? Тхьэр зафэу зэрэщытым пай, псэкӏодшӏэнымрэ шӏушӏэнымрэ тахэдэнэу фит тишӏыгъ. Тэ е тшӏэнэу тыфаемэ, шӏу тигъэшӏэу тыригъэзырэп. Ай фэдэу шӏу тшӏэнэу тыфаемэ, е зэрэтымышӏэн гъогу къытфишӏыгъ. Ар сыд фэдэу хъурэ? Ер тэзгъашӏэрэ щетаныр арыба? Шъыпкъэ, щетаныр Тхьэм ипый. Ай Тхьэм игъогу тэрэзым тытыригъэкӏынзы, ежь игъогу къуанчэм тызэрэтыригъэхьащтым пылъ зэпыт. Ау зы мафэ горэм Тхьэм щетанри ай едэӏугъэхэри джэхьнэм машӏом хидзэщтых. Ау щетаным темыдэӏунри тыфит. Тхьэм тедэӏунэу тыфаемэ, типсэкӏодхэм шъыпкъэу тафыӏегъожьмэ, типсэкӏодхэр къытфигъэгъущтых, тигухэри ыгъэкъэбзэщтых, и Псэ Лъапӏэри тигу рилъхьащт, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэм зэритым фэдэу. Ай ужым псэкӏод тшӏэнэу тыфэежьыщтэп, щетаным тедэӏунэу тыфэежьыщтэп. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэм ит, узфэлэжьэщтыр непэ хэпхын фай, хэти хэдэн фай. Е Тхьэм е щетаным игъогу тырыкӏон фай, е Тхьэм е щетаным тедэӏун фай. Тӏуми тадэӏунэу хъущтэп, арызы псэкӏод тшӏэмэ. Зилажьэр тиныбджэгъухэри типыйри арэп, щетаныр арэп тигу нахь. Псэкӏод тэзгъашӏэхэрэр тигухэр ары. Псэкӏодшӏэным хэкӏыжьыпӏэ закъоу иӏэр уипсэкӏодхэм уафыӏегъожьэу, Тхьэм уигу ебгъэкъэбзэжьынэу ары. Сиунашъохэр ахэм ягу тесхыщтых. Тхьэм зэриӏуагъэр игущыӏэ тхыгъэм ит. Тхьэм иунашъохэр тигу тетхагъэхэмэ, Тхьэр зыфаер дгъэцэкӏэнэу иужь титыщт. Ау сипсэкӏодхэм сафыӏегъожьмэ, Тхьэм ахэр къысфигъэгъуным пай сыд сшӏэн фай? Тхьэм сигу игъэкъэбзэжьын пай ыкӏи и Псэ Лъапӏэр сигу рилъхьаным пай Сыд сшӏэн фай? Тхьэр лъапӏэба, Тхьэр иныба, Тхьэр зафэба? Псэкӏод зышӏэрэ цӏыфыр сыд фэдэу екӏолӏэн? Къызэрапӏорэр шъыпкъэ. Тхьэр лъапӏэ ыкӏи ины ыкӏи зафэ. Псэкӏодшӏэныр еужэгъу. Зафэу зэрэщытым пай, псэкӏодым игъогу тырыкӏомэ, псэкӏодхэм яфэшъуашэ тигъэгъотыщт. Ау Тхьэм цӏыфхэр шӏу елъэгъух. Шӏу тызэрилъэгъурэм пай, тымыкӏодэу тыкъызэригъэнэжьыщтым иуж ит. Ай пай Исус дунаим къигъэкӏуагъ. Исус тэ типсэкӏодхэм яфэшъуашэ зытырилъхьи, ахэм япай лӏагъэ, ахэм япай къурмэн зишӏыгъ. А къурмэныр тыдэмэ, Тхьэм типсэкӏодхэр къытфигъэгъущт. Тымыкӏодэу тыкъигъэнэжьыщт, арызы ахърэт мафэм псэкӏод тимыӏэу, гукъабзэкӏэ щынагъо тигу имылъэу Тхьэм ипашъхьэ тиуцон тлъэкӏыщт.